Mirnae daefka lef-euq garkawv dmq, zanrsanrkhof dmq, nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Maernmr bawqbawq jeq-eu dawq-eu dzer nar-aq, ardui khaqnyi zaq tsawqbui tiqdanq bae ngae aqjeq mirnae ngar bawr yadaq-eu nga laer naeq yaq heukawv janaeq nya. Jar-euq garhu bai, ardui khaqnyi zaq-euq aqpoeq aqpiq nar-aq, jadaelanr bae jawr-euq nga. Jadaelanr nar-aq, maeqhu maeqnan-awq ni ghawqmyani ja dzeur-aq ma laq, yoeq ja teulawr kaq bae jav-eu nga. Khoerngae-euq zaqnyi zaq-eu sanqpaq ardov nar-aq, aqnyir aqkaq tiq ghaq jawr. Aerkhawf, ardov hawr-eu aqnyir nyiq maernmr yawkaq nar-aq, yawkhar maqtsaq ler. Aqnyir aqkaq ghaq nar-aq, ardov lafov maqawq naeqlaf-ar nya laer noeq. Ardov ghaq nar-aq, yawqha-euq aqnyir tiqjeq-iq maqnoeq nya nga laer noeq-eu mirnae, teunyaf nmr yawkaq nar-aq, tiqpawf-iq maqtsaq ler ni baer-euq nga. Tiqpov-aq, aqjeq bar nae maqsiq-aer, teunyaf nyiq maernmr yawkaq par cae dzaq-euq nga. Cae dzaq ngae nar-aq, aqkaq ghaq nar-aq, nuima paerlar nae micaer baf-ar nae ardov deuv saef shawr. Aqyawf ardov saef-euq taf nar-aq, aqkaq nar-aq, ardov mrmyawq mr-eu baqma khaeq-euq muiqkhaeq-anr maqshar noeq-eu mirnae, aqyawf nae saef-aq ler laer, aqyawf ardov saef-euq taf nar-aq, aqyawf ghaq sanqpaq geufdav ler. Maeqhu maeqnan ardov nae ja tsaev taq-euq zanrtsuif zanrlaw khoer nar-aq, maqtawq ni baer jir. Baqmaf juq aqjox noeq nya laer ja narhaq-euq nar-aq, puzaq baqmaf tiqjuq nav nar-aq, aqkaq-anr ghovtov naeq, tiqjuq nav nar-aq, maqghovtov nga jer. Aqyawf-anr maqghovtov-eu teujuq maf lafkhoer myaq-a pav nar-aq, sanqpaq nga jer. Aqkaq-anr maqghovtov-eu juq nar-aq, tov ja. Ardov saef-aer nae yawqha sanqpaq geufdav ler-eu teu nar-aq, aqpoeq aqpiq nae mrtaq yaf mir maqtsaq ler. Aqpoeq aqpiq nae dawqmaeq dawqtsov mrtaq yaf mir maqtsaq ler. Mirkhanq pyavlar nya nga laer ja-euq nga. Aqkaq-anr maqghovtov-eu juq tov ja mir narhaq-euq taf nar-aq, maeqhu aqkaq-anr ghovtov-eu juq hawq ni dawq maqngaeq peuq ni baer-euq nga. Teungae, aqkaq uqduq tanqmof-anr nae tiqkhaeq sharnoeq-euq taf nar-aq, tov-aer nga. Maqmr-aq mir yadzaq, maqkhawf-aq mir yadawr-eu tiqtsanr jav ngar jer. Khoergar nar-aq, aqduimaf jawr-eu heugar taf-aer arbaq naf armuir naf maqtser muiqdzaeq. Aqyawf khoergar jawr-ir le laer, aqyawf-anr caw tae mawf-eu juq nar-aq, aqyawf naeq-aer khoergar jawr-ir ma laer aernae, aertsaev ghae-euq taf nar-aq, nyir lar nae can-euq nga. Teungae, aqkaq-anr ghovtov-eu juq nar-aq, aqkaq naeq-aer tiqgur nyir lar nae caw tae ir-euq nga. Teujuq maf can-eu garpaer nar-aq, tsawrhaq ghawqmyani par lanqlar nae, zaqnyi zaq-euq mirkaq-anr nae candov ngae nar-aq, yaef muir ghaq dzaeqler-euq nga jer. Aqkaq nar-aq, zaqlanr baqmaf teujuq sheuq-eu nae gawqjawq puq le nar-aq, garma dzaeqdanr, lawrbaq puq le nar-aq, lawrdzmr tsof laer can can can-euq nga. Uqcif nan'ghanr maqaer ni can can-aer armyav nan can-euq maqsiq. Can can can-euq taf nar-aq, uiqnan-euq murya lawrkaq bae oedov-euq nga. Teujuq maf teugar oedov ngae nar-aq, caer shuir yaq tsaqlar taq-ar nae khar haw khar mawr shuir kani jav-eu khoer hawmawr nae, maqmr-aq mir yadzaq-eu mirkhanq-anr oekeuv-aq nga laer caer ghaq nga. Teungae, aqkaq nar-aq, tiqjeq maqja ni, arbawr bawrma tiqbawr bae davler nae haw-ir-euq nga. Arbawr bawrma-anr nae dafka le-euq taf nar-aq, teugar nar-aq, nuijeq tsawrjeuq nae jawrbyan dzeur taq-ar nae maqjawr der nga laer, heugar nar-aq, maqmr yadzaq-eu mirkhanq maqngeur nga siq laer aernae par can-euq nga. Murya lawrkaq-anr nae nyir lar-awr guitsaev paw-aer par can ka le. Can can can-euq taf nar-aq, lawrbaq lawrma tiq lawr tanqpuq-euq nga. Lawrbaq lawrma teu lawr nar-aq, naqkaw lawrbaq nga. Naqkaw lawrbaq-anr oekeuv ngae nar-aq, uircuf yawhuiq mirnae lawrbaq maqtsaevler nya. Lawrbaq maqtsaevler nya-eu mirnae nar-aq, lawrbaq lawrdzer heugar nymr tsov tsov-awr nae jawr-euq nga. Aernae arnan teugar nar-aq, biqcmq nae maqkawv pu laer, aqkaq nae jawr haw-euq pu laer bimyanr-euq nga. Teujuq maf maqkawv pu teugar nar-aq, bala ghawqmyaq siq jawr-euq nga. Bala ghawqmyaq siq ghae-aer nae tiqnan nar-aq, aqkaq nar-aq, naqkaw lawrbaq-anr lawq tiq mawr canr-eu mawr-aq nga. Lawq tiq mawr canr-eu mawr nae gurcawq-euq nar-aq, lawq heuzaq khoer-aq nar-aq, darbanr paw-aer lar jir nae ngaeqcawq lar-euq nga jer. Aerkhawf ni nar-aq, tiq ghaq dawq tiq ghaq maqsiq nya-eu mirnae, lafdzawr dzawr dzawr-aer jacawq-euq nga. Lafdzawr dzawr dzawr jacawq-awr nae, tsawrhaq gheu tsaev poeq shuir-euq kuqtsaf tiq tsaf bifnaeq-aer nae bi gheu tsaev naeq-euq nga. Aqyawf teulof-aer of lav uqdmr-aer tsawrhaq gheu tsaev-eu smq nan smr mq jeq gheu-euq taf nar-aq, lawq heuzaq teughaq nar-aq, lawq maqheu coer-aer baer nae maqgheu tsaev naeq ni baer-euq nga. Maqtsaevlar nyani dzerlar-euq juq nar-aq, tiqjeq maqghae nya-aer muirlaq paw-aer can ghae-euq nga. Heupaw baq-anr lartsaev-euq juq nar-aq, maqtin pu-anr larkeuv-anr nae, Maqtiq pu-euq maqgeuf ni baer-euq paershuir nymr nymrcaer tiq nymr bae lar naq-euq nga. Paershuir nymr nymrcaer teugar siq nan jawr-euq nga. Teugar jawr nae siq shawq-awr shawq-awr nar-aq, aqkaq nar-aq tiqjeq maqnar maqgawr mir, daeqnyi maqnyi-aer tiqjeq maqnoeq-aq mir, uqshawq tur ngae nar-aq shirtaq-euq nga jeq. Aqkaq shir-euq mirnae nar-aq, sanqpaq maqjawr-aer hawq ni maqghae nya. Teumirnae yawqghaq navluf sanqpaq aqsurghaq bigeuf nmr laer bawq-euq nga. Aerkhawf ni, tiq ghaq-iq maqtser dov nya. Tiq ghaq-iq maqtser dov nya-eu mirnae nar-aq, tiq ghaq tiqpov tiqpov-aer bigeuf haw-awr nae, bigeuf haw ngae, aqsurghaq geufnya dzaeq nar-aq, arnan nar-aq, sanqpaq aqsurghaq-anr bigeuf-eu laer jatsaq-awr nae, tiq ghaq tiqpov tiqpov bigeuf-euq nga. Sanqpaq bigeuf danqbae ngae, yawbae ghaq geuf danqbae-euq ghaq nar-aq, maeqhu khof nan nar-aq, jaqshaer ov ni tiqjeq maqba. Aerkhawf ni, siq shawr shawq-awr nar-aq, uqshawq shawqlar ngae nar-aq, aqkaq ngeursanq-aer tiqjeq maqnoeq-aq mir maqsiq maqsur ni shirtaq-euq nga jeq. Aqyawf teulof-aer, maeqhu sanqpaq geuf khof ghaq lof nar-aq, siq shawr shawq byalar ngae nar-aq, aqyawf teulof-aer shirtaq-euq nga. Siq ghar ghaq geuf yaq keuvlar ngae nar-aq, aqbawr tsawrmawq tiq ghaq-anr tsaqlar-euq nga. Aqbawr tsawrmawq teughaq nar-aq, zaqyo aqli khof ghaq jawr. Zaq teujuq maf nar-aq, aqyawf aqda sanqpaq bigeuf nar-aq, yashir-eu mya laer noeq-eu mirnae, yawqha-euq aqda maqbi shir mawf-eu mirnae, yawqha ngae yawqha geuf ma laer aer-euq nga. Aqnyir nyir saq ghaq khof ghar ghaq nar ngeur dzaeq. Aqda maqjawr nar-aq, nymrkhanq maqpyeuf. Aqyawf aqnyir nyir saq ghaq maqjawr nae-aq, tiqjeq-ir maqcoeq, tiqjeq maqngeur-a laer aerkhawf ni, ngar hawq ni maqshir mawf nya. Aqkaq aqjeq mirnae shir, nuijuq sanqpaq khoerkhof ghaq aqjeq bar nae shir-euq nga laer lavduq mawf nya laer, aqyawf geuf ma laer jatsaev-euq nga. Aqyawf teulof-aer aqnyir nyir saq ghaq nar-aq, sanqpaq geuf ir-euq nga. Aqnyir nyir saq teughaq sanqpaq geuf danqbae ngae nan nae, uqcif maqyuf-aer nanghanr yuf. Uqcif dzer nar-aq, yufghanr ngabawr baf-anr taq-ar nae arbui tsanrkaq taq-ar nae bi yuf. Aqyawf nar-aq, gardzer dzur yaf-ar nae hawkhoeq. Maeqhu khof mir nar-aq, tiqjeq garkawv maqdov larni dzeur-euq nga. Siq mir gar mir, yapoer maeqhu tanq doerlar ngae, aqnyir nyir saq teughaq gardzer jawr nae hawkhoeq ngae nar-aq, nymr khaqboeq nae ganqcaer tsawv ka lef-eu nga jeq. Aerkhawf, ngabawr nar-aq, arkeur ghawqmya anr-eu mirnae, ganqcaer khoer maqghawr dov nya-aer khoergar tsov yaf-euq nga. Aqyawf teulof-aer, aqkaq hawr-eu sanqpaq bigeuf-euq khoerkhof ghaq aqjeq mirnae shir-euq nga laer lavsiq-euq nga. Teutaf nar-aq, yawqghaq navluf aqnyir nyir saq teughaq nar-aq, tsawrganr ghawqmawr ganr nga laer, sanqpaq teughaq-anr bigeuf-eu laer jatsaev-aer nae bigeuf-euq nga. Teughaq sanqpaq geufler-euq taf nar-aq, teugar maqpar jawr jeq nga laer, darmeuq luf paw-aer canka ghae-aer nae, darmeuq luf paw jawrler-euq nga. Darmeuq luf paw jawrler nae nymr shuif tsov ngae nar-aq, sanqpaq teughaq nar-aq, yufyar nar-aq, nymr-euq ghanrcae nyiq pav maqbi jav ni lafcoer bae yuf. Nymr-euq ghanrcae nyiq pav-aer nar-aq, tsawqbui ciq, tsawqbui ciq ngae danqdan dzer nar-aq, nga khawf daq laer aernaeq-euq nga. Khoertaf nar-aq, arlawr lawr-aer nar-aq, ardui khaqnyi zaq tsawqbui ciq danqbae ngae nar-aq, danqdan dzer khoergar ngabawr nga khawf daq-eu nga jeq.